Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ ӕрвылазон пресс-конференцийы рӕстӕджы дзуаппытӕ радта 35 фарстӕй фылдӕрӕн. Конференцийы темӕтӕй иу уыд ипотекон кредиты фӕдыл. 2000 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц ӕппыныдзухӕй, фӕлӕ уый иумӕ-иумӕ хӕдзӕрттӕм рады чи лӕууы, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Хуссар Ирыстоны банкӕн йӕ бон ахӕм фӕрӕзтӕ дӕттын нӕу, цӕмӕй адӕм сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ саразой. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзар райсын кӕй фӕнды, уыдонӕй райсдзысты ӕмӕ уый фӕстӕ цӕрӕнуаты тыххӕй фиддзысты банкмӕ. Законы проект бацӕттӕ кодта юстицийы министрад ӕмӕ ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд парламентмӕ. Ипотека, законопроект готов, как мы и обещали, что к концу года законопроект будет готов, он готов. Как только парламент начнет работать, мы представим его в парламент на суд наших депутатов. Если они сочтут нужным прийти на сессию, рассмотреть этот закон, то мы будем более чем счастливы и счастливы те люди, которые бы хотели купить для себя дома. Ацы фарсты фӕдыл ма дзырд цыд 2011 азы президенты пресс-конференцийы рӕстӕджы дӕр. Уӕд банысан куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ипотекӕ ӕндӕр бӕстӕты куыд вӕййы, афтӕ лӕвӕрд нӕ цӕудзӕн. Ома хӕдзар балхӕныны тыххӕй адӕм банкӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ райсдзысты, фӕлӕ уал райсдзысты цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ йын йе хца бафиддзысты банкмӕ. Уыцы фӕрӕзтӕй паддзахадӕн йӕ бон суыдзӕн ног хӕдзӕрттӕ аразын. Уӕдмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ипотекӕйы кредит афӕдзы мидӕг 6 процентӕй фылдӕр нӕ уыдзӕн. Президент ма уӕд банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрӕнуатон фондӕн йӕ 34 проценты цӕрджытӕн лӕвӕрд цӕудзӕн ипотекӕйы хуызы. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Мариана, Тъехты Джони, Коцты Рауль, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон».